La combinación de quinoa con nopales es súper rica. Vamos a comenzar por cocinar nuestra quinoa. Una taza de quinoa más 2 tazas de agua. Vamos a picar nuestra cebolla morada, tomate, cilantro, pepino, y ya que esté todo esto listo en un bowl vamos a mezclar estos ingredientes con una taza de nopalitos previamente cocinados y 2 tazas de quinoa ya cocinadas. Estoy agregando el jugo de un limón, sal, y lo vamos a revolver todo esto muy bien y ya quedó. Acompáñalo con lo que más te guste.